Эфирехь ю Маршо радио. Республикан секторшка екъна ша аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана, шен уллорачу гонера нах хӀиттийна цо куьйгалле. Цу кепара дозанна урхалла дан лаар дуьххьара Нохчийчохь юкъадаьккхина хӀума дац. Оьрсийчоь бархӀ федерал гонашка екъаран бахьана пачхьалкх йоккха хиларна а, цу чуьра бахархой тӀех сов хиларна хиллехь а, Къилбаседа Кавказ тӀегӀанехь дуьстича федерал зеделлачуьнга республикийн таханлерчу заманахь адаптаци яр санна го. Цу тӀе Кадыров дуьххьара вац оцу хаттарехь. Ялх шо хьалха Дагестанан хиллачу куьйгалхочо Абдулатипов Рамазана куьг яздира территориал гонаш кхуллуш. Цуьнца а догӀуш, Дагестан екъира еа декъе, юкъера къилбаседа, къилба ламанан гонашка. Абдулатипов тешна вара, оцу декъарца кӀоштарчу хьолах лаьцна шега информаци кхочур ю аьлла. Делахь а кхеташ дацара, стен новкъарло йора цунна кӀоштан префекте телефон тоьхна, хӀора юьртах оьшу хаамаш эца. Амма мухха делахь а, шен лулахочо баьккхинчу некъахула ваха дагадеана Кадыровна. Башхалла ю кхузахь, мохк Абдулатиповс санна гонашна ца боькъуш, секторшна аьлла цо къастийна хилар. Нохчийчоь секторшна екъча, цу меттигашкара проблемаш кхачам боллуш ерзаяла декхар ду аьлла хьесап дина Ӏедалхоша. Цхьа йолу сектор шегахьа йита сацам бина Кадыровс. Хьалхарчу секторехь билгалъяьккхина Соьлжа-ГӀала а, Грозненск кӀошт а. Вукху агӀор секторийн урхаллашка хӀиттийна цо шен уллорачу гонера нах. Масала, Нохчийчоьнан парламентан спикеро Даудов Мохьмада уггар республикерчу юккъерчу шина кӀоштах жоп лур ду: Куьршлан а, Шелан кӀоштан а. Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думан депутате, Нохчийчоьнан куьйгалхочун хьехамче Делимханов Адаме елла Хьалха-Мартана а, ТӀехьа-Мартана а, Сунжан кӀошташ а. Делимханов Адам жимах волчу вешига Делимханов Шарипе, республикерчу Росгвардин куьйгалхочуьнга елла Невран а, Теркйистан а кӀошташ. Усмаев Вахит, экономикан а, юкъараллин а кхерамзаллин кхеташонан секретарь, Кадыровн юьртахо, доттагӀа а ву. Цо Ӏуналла дийр ду Нажи-Юьртан а, Веданан кӀоштийн а. Алханов Руслан, Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр, Кадыровн юьртахо, цуьнан карахь ю Гуьмсан а, Шелковскан кӀошташ. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министран гӀовсе Алаудинов Аптига елла Итон-Кхелан а, Шаройн кӀошташ. Устрада-ГӀалин урхалла дар тӀедиллина Кадыровс шен юьртахочунна, гергарчу стагана а, 28 шо долчу Кадыров Хас-Мохьмадна. Дукха хан йоцуш Устрада-ГӀалин мэран даржехь чӀагӀвина иза. Республикера ситуаци шен тергонехь латтош, цунах лаьцна тӀаьххьарчу 25 шерчохь яздечу нохчийн юкъараллхочо дийцина Кавказ.Реалии портале, шена хетарехь, стенна ду мохк секторшна бекъар. Нохчийчоьнан экономикехь а, социал тӀегӀанехь а оцу хийцамаша цхьа дикачу агӀор пайда бохьур бу бохург шеконехь дуьту цо. Крыловн лач дийцарехь санна, ткъа шу, доттагӀий, мича агӀор ховшахь а, музыканташ хир дац шух аьлла, классикан дешнашца вистхилла портале эксперт. Цо бахарехь, тӀехь Ӏуналла латтор дац дуьйцург, хьаькамаш юкъа а ца гӀерташ, паргӀат шайн бизнес лело аьтто ца хилар ду. ХӀокху доллучу кегареша тоьшалла до цхьа а Ахьмад-Хьаьжин некъ ца хилийла а, боций а. Рамзанан Ӏедал ду дукхахьолахь кхин ойла а ца еш, дагадеанарг деш. Цундела дуккха а меттигашкахь гӀалаташ, дӀахьедарш, скандалаш хӀоттуьйту цо, аьлла эксперто. Материал оьрсийн маттахь яздинарг Белалов Мааз ву, гочйинарг Димаева Лиза.